Amigo, si estás escuchando esto, felicidades, estás vivo. Y si eso no es algo por lo que sonreír, entonces, no sé qué es. La vida es el mayor regalo de tu existencia. Solo hay que saber aprovechar cada segundo que se escurre como agua entre tus dedos. Eres afortunado por poder disfrutar de esta vida. La vida tiene cosas increíbles. Celebra cada día que te da la vida, porque es un regalo, un don que algunos no reciben. La vida se te escapa cuando menos te lo esperas. Así que, disfrútala a tope. Si quieres triunfar, no te quedes mirando la escalera. Empieza a subir, escalón por escalón, hasta que llegues arriba. La alegría es como el sol. Ilumina a quien la posee y reanima a quien recibe sus rayos. Cuando la vida no sea divertida, demuéstrale que tienes 1001 razones para reír y no pierdas la esperanza. No todos son buenos momentos en la vida, pero hay que sacar fuerzas de donde sea, incluso en los peores momentos. Si la vida te pone barreras, puedes destruirlas o quedarte sentado amargado por lo que pasó. A pesar de los truenos de la vida, nunca pierdas la esperanza, y no dejes que el ruido de este mundo te impida oír la voz de Dios. Hemos de bailar la danza de la vida en paz, y entonces, cuando ya estemos listos, habremos de encontrar ese camino de regreso a nuestro origen, el camino de regreso a nuestra verdad. Si estamos serenos, llenos de paz y despiertos, se enciende la luz y vemos la realidad. Dicen que la esperanza es lo último que se pierde, y no falta razón. Incluso en los peores momentos, es fundamental mantener una puerta abierta a la esperanza. Este sentimiento es aquel que nos permite seguir de pie, luchando y mirando al frente, incluso cuando pesa el pasado. Es cierto que no siempre es sencillo superar los obstáculos y seguir adelante, pero debemos luchar y tener fuerza y valentía. El sol sale también para ti. Solo tienes que abrir la ventana. No pierdas la esperanza. Cuando el sol se esconde, salen las estrellas. La vida se acaba cuando dejas de soñar. La esperanza cuando dejas de creer. Y el amor cuando dejas de cuidarlo. Solo ten fe, cree con todo tu corazón que tu corazón, cuídala de los incrédulos, pesimistas y envidiosos, aliméntala con tus sueños, hasta que un día, sola salga a la luz. La esperanza es el sueño de los que estamos despiertos. Es el sueño que escogimos y por el que vivimos y luchamos. Es ese pequeño agujero por el que miramos al cielo y adivinamos lo que podemos tener y por lo que debemos luchar. No llores, lucha. No llores por lo que perdiste, lucha por lo que te queda. La esperanza. No siempre conseguimos lo que queremos, pero tarde o temprano la vida nos concede aquello que nos merecemos. Cuando estés en el extremo de la cuerda, ata un nudo y agárrate. No pierdas la esperanza, pues las cosas llegan cuando menos te lo esperas. El pasado no puede cambiarse, pero el futuro está en tus manos. Nunca verás el arco iris si siempre miras hacia abajo. La vida hay que aprender a vivirla.
Entregarse a ella, saborearla, sentirla. Con todas sus alegrías, con todas sus tristezas, y cuando aquietas tus pensamientos, conectarás con tu interior y comprenderás que no estás solo. Desde siempre hemos sido guiados por fuerzas maravillosas y poderosas desde otra dimensión espiritual. La confianza nos libera en este universo en donde todo conspira para que seamos lo que debemos ser y para que lleguemos a donde debemos llegar. Atrévete a luchar por lo que quieres. No te digo que será fácil, pero sí valdrá la pena. El optimismo es el perfume de la vida. Ni siquiera en el diccionario encontrarás éxito antes que esfuerzo, ni triunfar antes de luchar. Muchas veces creemos que la vida nos dice no cuando solo nos dice espera. Amigo, te deseo estas cosas para ti. Si robas, que sea un beso. Si lloras, que sea solo de alegría. Si pierdes algo, que sea el miedo. Y si ganas, que sea un verdadero amigo. El arco iris no sale únicamente cuando hay lluvia, también lo hace cuando hay lágrimas, pero siempre indica que detrás viene el sol. No guardes ninguna ropa para estrenarla en una ocasión especial, vivir es toda una ocasión especial. Estrénala hoy mismo y disfruta la vida. Celebra la vida. Valora lo que tienes ahora y valora quién eres. Eso es ser feliz. Yo no tengo todo lo que quiero, pero sí quiero todo lo que tengo. Nada ni nadie podrá impedirte que vuelvas a sonreír de nuevo. Solamente tú puedes impedirlo. Yo tampoco he llegado a mi meta, pero estoy más cerca que ayer. Hazlo tú también. No renuncies. No sueñes tu vida, simplemente vive tu sueño. No fantasees sobre cómo te desearía vivir, ni lo que te gustaría hacer, sino estoy convencido de que puedes. Nunca le temas a las sombras, eso significa que hay una luz brillando sobre ti. Cuando se quiere, se puede. Cuando se quiere, la madrugada se convierte en día, el martes se vuelve sábado y un momento se vuelve oportunidad. Jamás busques cuentos con final feliz, busca hacer feliz sin tantos cuentos. Si quieres alcanzar lo que aún no has logrado, necesitas hacer lo que aún no has intentado. Olvida lo malo y serás el más feliz del mundo, pero nunca olvides quién te ayudó a lograrlo. Con una actitud positiva tus problemas se vuelven retos, tus obstáculos, enseñanzas y tus penas, parte de la vida. Busca siempre el lado positivo de la gente y de las cosas, el lado negativo, no hay que buscarlo, él te buscará a ti. No esperes a que las condiciones sean perfectas para empezar, el empezar hace las condiciones perfectas. Vivir es entender que cada minuto, cada momento que transcurre con la gente que estimamos, nunca volverá. Así que, vive y saborea estos únicos momentos. ¿Sabes, amigo? Nunca es tarde para encontrar otros caminos, para olvidarte del camino que se cerró y comenzar a caminar por uno nuevo. Nunca, nunca, nunca. Ten en cuenta que el primero en pedir disculpas,
es el más valiente. El primero en perdonar es el más fuerte. Y somos de cristal nos rompe, pero si somos de hierro, nos forja. No dejes que tus actitudes construyan murallas, sino puentes. Recuerda esto para siempre. Los ganadores tienen metas, pero los perdedores siempre tienen excusas. ¿Sabes cuántos caminos hay en la vida? Hay un camino para llegar y 1000 para alejarse. Así que, no te apenes por llorar, es mejor ver a un valiente llorando que a un cobarde riendo. Insiste siempre. Ni siquiera un martillo hunde un clavo en el primer intento. Te daré un consejo de amigo. Rodéate siempre de gente positiva, porque donde hay luz, nunca entra la oscuridad. ¿Sabes qué es la experiencia y la fe? La experiencia es la lámpara que nos deja el pasado, la fe es la linterna del futuro. Si amas algo, no lo dejes ir, solo un idiota dejaría ir algo que ama. Lucha, valora y cuida lo que amas. El mundo está lleno de sueños que no llegaron a hacerse realidad, porque sus dueños se dieron por vencidos antes de tiempo. Lucha por los tuyos. No hay excusa más cobarde que culpar al destino. Dios te puso en esa batalla, porque bien sabe que tú puedes lograrlo. Era lo que necesitabas. La vida es como un viaje, donde no podemos dejar de avanzar. Sigue adelante. Confía en ti. Tú vales mucho, más de lo que te imaginas. Si has caído y piensas que has tocado fondo, no te preocupes. En la vida solo cae quien está de pie. Los que nunca han caído, es porque probablemente se han arrastrado toda su vida. Habla de tal forma que otros amen escucharte y escucha de tal forma que otros amen hablarte. Siéntete orgulloso de cada cicatriz en tu corazón, cada una de ellas tiene una lección de la vida. Piensa que el sacrificio de hoy es el éxito de mañana. Si eres débil, intentarás vengarte, si eres fuerte, perdonarás, pero si eres inteligente solo ignorarás. La felicidad no es la ausencia de problemas, pero sí la habilidad de enfrentarlos y solucionarlos. El destino es cuando encuentras algo que nunca buscaste y te das cuenta de que nunca quisiste otra cosa. Acostumbra a dejar huellas en los demás, sin necesidad de pisotear a nadie. Sé que la verdad duele y la mentira mata, pero la duda, tortura. Lo más difícil de aprender en la vida es saber qué puentes hay que cruzar, y qué puentes hay que quemar. Pero, aún así, cruza, no te detengas. Trata que tus errores sean tu motivación, nunca tus excusas. Si nadie puede quitarte tu dolor, no dejes que nadie te quite la felicidad. Y si crees en ti, nada de lo que te digan va a cambiar tu pensamiento. Sé fuerte, sonríe y demuéstrales que tú puedes ser feliz, hagan lo que hagan, digan lo que digan. Atrévete a luchar por lo que quieres. No digo que será fácil, pero valdrá la pena. Y si tienes que llorar, llora todo lo que quieras.
pero cuando termines, levántate y sigue adelante. Llorar no es de débiles. Nacimos llorando, porque llorar es aspirar aire fresco, botar lo que nos duele y seguir hacia adelante. No llores por lo que perdiste, lucha por lo que aún te queda. Si luchas y no te dejas vencer, tu enemigo se convertirá en tu mejor maestro. Amigo mío, nunca permitas que las mentes pequeñas te convenzan de que tus sueños son demasiado grandes. No temas la presión es lo que convierte las piedras en diamantes. Para cumplir un sueño, solo hay 3 pasos: desearlo, intentarlo y nunca renunciar. Si te preguntas qué significa imposible, yo te daré la definición. Imposible significa que no has buscado bien la solución. Todo llega para quien sabe esperar, pero si no esperas, quizás cuando las cosas lleguen, no te encuentren. En esta vida, nada es para siempre, ni siquiera los problemas. No tengas miedo a dar un gran paso, un precipicio no se puede cruzar a saltitos. Si empiezas a creer que todo lo pasado fue mejor, estás empezando a dejar de soñar en lo mejor. Siempre traerá la primavera a cualquier estación de tu vida. Recuerda esto. Cuando alguien se quedó en tu pasado, es porque no encaja en tu futuro. Solo tienes 2 opciones en la vida: rendirte o luchar por lo que quieres. Esperar que llegue o correr a buscarlo. Solo está vencido aquel que cree serlo. Si vives en un mundo negativo, es tu decisión hacerlo positivo. Si ríes, el mundo reirá contigo; si lloras, solo tú te mojarás la cara. Si algún día la tristeza te hace una invitación, dile que ya tienes un compromiso con la alegría y que le serás fiel toda la vida. El que se arriesga no pierde nada y el que no se arriesga no gana. En tu vida, decides tú. Yo solo te sugiero que corras tras tus sueños. ¿Sabes? Puedes vivir perfectamente sin esos que pueden vivir sin ti. Reza a Dios, pero sigue remando hacia la orilla. Ya llegará alguien a tu vida que no se aleje, que no se rinda, que no se harte. Alguien que quiera quedarse nada más porque eres tú, y eso será suficiente. El éxito de la vida no está en vencer siempre, sino en no darse por vencido nunca. Estás hoy donde tus pensamientos te han traído, estarás mañana donde tus pensamientos te puedan llevar. La cárcel más grande no está hecha de rejas y barrotes, sino de recuerdos negativos. No les hagas caso y libérate. Si crees en ti mismo, ni el cielo será tu límite. Mientras más fuerte sea el dolor, más grande debe ser tu sonrisa. Los problemas son como un martillo. Si somos de vidrio, nos rompe; si somos de hierro, nos da forma. Caerse no es fracasar, fracasar es no ser capaz de levantarte. En una cabeza llena de miedos, no hay lugar para sueños. Si nunca tienes tiempo para hacer las cosas que quieres, puede ser que cuando quieras hacerlas, entonces no tengas tiempo. Nunca supongas nada. Si tienes dudas,
acláralas. Si sospechas, pregunta. Suponer te hace inventar historias increíbles que solo envenena tu alma sin fundamento. Alégrate de la vida, porque la vida te da la oportunidad de escribir, corregir y mejorar tu historia todos los días. Sé sabio y escribe una buena historia. La tuya. La mayor ilusión la llevas dentro de ti. Búscala y disfrútala. Lo único imposible es aquello que no intentas. No dejes de luchar nunca por eso que hace latir más fuerte tu corazón. El secreto de triunfar es insistir, persistir y nunca desistir. Si lo puedes soñar, lo puedes lograr. Si luchas por alcanzarlo ya es casi tuyo. Nada es imposible en esta vida si tú haces lo posible para lograrlo. De acuerdo a la altura que quieras alcanzar, así será la dificultad que tendrás que vencer. No podrás resolver ningún problema pensando de la misma forma que cuando los creaste. Quien hoy te da la espalda, mañana la vida le obligará a mirarte a los ojos. Algún día serás feliz, pero primero la vida te hará fuerte. ¿Sabes, amigo? Nada dura por siempre. Ni siquiera tus problemas. Si otros creen en ti, serás más fuerte. Si eres tú quien cree en ti mismo, serás invencible. No esperes a la felicidad eres tú. No esperes algo que ya está dentro de ti, solo descúbrelo. Para estar bien de pie hay que haber caído varias veces. El que no sabe caer, no es dueño de su equilibrio. El que no acepta con humildad el fracaso, no puede triunfar. Se triunfa aprendiendo a fracasar. Por eso, sé paciente, porque la vida nunca pide disculpas, pero siempre encuentra la forma de compensarte. En la vida se nos cierra una puerta, y se nos abre un universo completo. El único responsable de tu propia felicidad eres tú. Si esperas que los demás te hagan feliz, siempre te sentirás decepcionado. Cuando algo malo te suceda, tienes tres opciones: dejar que te marque, dejar que te destruya o dejar que te fortalezca. Así como hay cosas que pasan por algo, hay cosas que por algo no pasan. Aunque no puedes volver atrás y comenzar de nuevo, sí puedes comenzar desde ahora a hacerlo diferente y hacer un nuevo final. No pienses en lo que te hizo daño en el pasado, concéntrate en lo que te enseñó. Si buscas resultados distintos, no hagas siempre lo mismo. Ningún mar en calma hizo experto un marinero. Quien tiene fe y sabe esperar, al fin y al cabo la suerte le llegará. En tus peores momentos conocerás esos que deben estar en los mejores. No permitas que tus heridas te transformen en alguien que no eres. La esperanza son los sueños, que soñamos estando despiertos. Esperar vale la pena, pero solo si la persona que esperas está luchando con todas sus fuerzas por llegar a ti. Si pudieras borrar todos los errores de tu pasado, estarías borrando toda la sabiduría de tu presente. Cuando hagas algo noble y hermoso y nadie se dé cuenta, no estés triste. El amanecer es un espectáculo hermoso, y, sin embargo,
La mayor parte de la gente no lo ve por estar durmiendo. Siempre recibirás golpes de la vida, del amor, sufrimiento, de algunos amigos, traiciones, pero de Dios, solo recibirás bendiciones. Muchas podrán ser las batallas, pero no temas, porque mucho más grandes serán las victorias. La cueva a la que te da miedo entrar, contiene los tesoros que buscas. Escoger un camino, significa abandonar otros. Si pretendes recorrer todos los caminos posibles, acabarás no corriendo ninguno. A un gran corazón ninguna ingratitud lo cierra, ninguna indiferencia lo cansa. Lo que ahoga a alguien, no es caerse al río, sino mantenerse sumergido en él. Nunca temas a las sombras, solo indican que en algún lugar cercano hay una luz resplandeciente. El verdadero perdedor no es aquel que no gana. El verdadero perdedor es aquel que tiene tanto miedo a no ganar, que ni siquiera lo intenta. Soy Jorge. Te diré las 7 reglas de oro para la vida. Vive en paz con tu pasado. Haz las cosas que te hacen feliz. Disfruta cada paso, no es tan importante llegar como disfrutar el camino. No te compares con nadie, eres único. Cambia lo que tengas que cambiar, pero solo puedes cambiarte a ti mismo. Eres tú el 100% de tu felicidad, tú y nadie más. Sonríe, es gratis y da vida. Llora si tienes que llorar y después sonríe. La esperanza te alimentará. El amor te lo hará fácil. No bajes tus brazos ni te desanimes, siempre habrá una puerta de salida y una luz de esperanza al final del túnel. Llora si tienes que llorar, pero después de las lágrimas sonríe. Cuando Dios te quita algo de las manos, no te está castigando, solo está abriendo tus manos para que recibas algo mejor. Hay 3 cosas en la vida que nunca regresan: el tiempo, las palabras y las oportunidades. Hay 3 cosas que pueden destruirte: la mentira, el orgullo y la envidia. Hay 3 cosas que nunca debes perder: la paciencia, la esperanza y la honestidad. Y hay 3 cosas que son las de mayor valor: la familia, el amor y la amistad. Gracias por escucharme. Nunca olvides esto: Dios cambia tus lágrimas por sonrisas, tus tristezas por alegrías y tus problemas por bendiciones. No te desanimes, aunque el camino esté lleno de decepciones, corre por tus bendiciones, que siempre esperan por ti. Deseo que tengas una vida llena de esperanza y paz. Bendiciones. Gracias.